Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗпе культура министерстви пуҫарнипе нарӑсӑн 15-мӗшӗнче ҫулталӑкри чи нумай вуланакан кӗнекене суйлас ӑмӑрту пуҫланнӑ. Паян вара конкурсра ҫӗнтернӗ ҫыравҫӑсен ячӗсемпе малалла Алена Алексеева корреспондент паллаштарать. Ҫулталӑкра чи нумай вулакан кӗнекене суйлакан ӑмӑрту пирӗн республикӑра 10-мӗш хут иртет. Кӑҫал ҫак конкурса 162 кӗнеке тӑратнӑ. Ыттисенчен нумайрах вулама кӑмӑллакан кӗнекене палӑртас ӗҫе республикӑри пур библиотека та хутшӑннӑ. Ҫыравҫӑсен ӗҫӗсене ултӑ номинацире чыс турӗҫ. Проза жанрӗпе чӑвашла ҫырнӑ чи нумай вулакан кӗнеке ятне Валериан Муравьевӑн «Ҫылӑхлӑ арҫын» тата Хветӗр Агиверӗн «Йӗпхӳри сасӑ» кӗнекисем тивӗҫрӗҫ. Нумай вулакан ача-пӑча кӗнеки номинацире те икӗ ӗҫ мала тухрӗ. Вӗсем Людмила Смолинӑн кӗҫӗн классем валли ҫырнӑ «Натали» хайлавӗпе Николай Андреевӑн аслӑрах класри ачасем валли хатӗрленӗ «Шӑрӑх кунсем» кӗнеки. Шел пулин те, хӑш-пӗр ҫӗнтерӳҫӗ-авторсем пирӗн йышра ҫук ӗнтӗ. Тӗслӗхрен, драматурги номинацире малти вырӑна тухнӑ Николай Терентьевӑн парнине чӑваш халӑх ҫыравҫин арӑмӗ Мария Ивановна тухса илчӗ. Чӗререн тав тӑвас килет. Уйрӑмах Елчӗк районӗсене. Вӗсем питӗ нумай вулаҫҫӗ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ вӑл чӑваш литературине халӑх патне сарасси, халӑха кӗнеке вулама хистесси. Конкурса хутшӑнакан кӗнекесем вӑл Чӑваш Республикинче тухнисем ҫеҫ мар, ытти республикӑра тухнисем те, пирӗн чӑваш авторӗсен Ульяновскинче, Хусанта тухнӑ кӗнекесем те хутшӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ӑҫта чӑваш пурӑнать, чӑваш кӗнеки тухать, эпир вӗсене паллах пурне те шута илетпӗр, ҫак конкурс списокне кӗртме тӑрӑшатпӑр. Паянхи ҫӗнтерӳҫӗсене Раҫҫейри детектив жанрӗпе ӗҫлекен паллӑ ҫыравҫӑсем Аннӑпа Сергей Литвиновсем саламларӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗсем вулакансемпе кӑсӑклӑ калаҫу та ирттерчӗҫ, ҫӗнӗ кӗнекисене парнелерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Валерий Резюков.